Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Цыбыртӕн абон эфиры. Дискуссион клуб уагъд не рцыд. Дебаттӕ ӕргъӕвтой цыппӕрӕммӕ. Уавӕр ивы хуыздӕрырдӕм. Ӕххӕст цӕуы адӕм ӕмӕ цӕрӕгойты ӕрранизӕй бахизыны программӕ. Количество укусов от безнадзорных собак снизилось, а количество укусов от домашних собак увеличилось. Зынгӕ ирон поэт ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕгыл ацы аз хӕстбайд 80 азы. Нӕ информацион рауагъд райдайдзыстӕм горӕты цӕрджытӕ цымыдисӕй цы информацимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уымӕй. Кӕд компани «Газпром» Къуыдаргомы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕны, уӕддӕр Цхинвалы ӕрдзон газ хицӕнгонд не рцӕудзӕн. Уый фӕдыл информацион агентад Рейсӕн фехъусын кодта паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс»-ы директор Гӕбӕраты Алан. Президенты нымӕрдар Ганна Яновская куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй Тыбылты Леонид Ӕдасдзинады советы рабадты боны фӕткмӕ хӕссы арӕнгӕрон зонӕмӕ бацӕуыны проблемӕты фӕдыл фарст. Арӕнгӕрон зонӕмӕ бацӕуын ӕмӕ транспорт бакӕныны уагӕвӕрд фидаргонд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны территорийыл арӕнгӕрон зонӕйы режимы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, кӕцы хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ фидаргонд ӕрцыд 2012 азы 3 августы. Уый ӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕн хъахъхъӕнынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ саразыны нысанӕн. Фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕ арӕнгӕрон режим хъахъхъӕныны фӕдыл закъонмӕ гӕсгӕ райсгӕ мадзӕлттӕ адӕммӕ иухуызон реакци не взӕрын кӕнынц. Президенты номыл бирӕнымӕц куырдиӕттӕ балӕвӕрдтой арӕнгӕрон зонӕ чи цӕры, уыцы цӕрджытӕ, кӕцытӕ ӕмбӕлынц зындзинӕдтимӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕмбырдтӕй сӕ иуы Тыбылты Леонид бахӕс кодта, цӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ ӕркӕсой фарстмӕ ӕмӕ райстӕуа мадзӕлттӕ сывзаргӕ проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн ӕмӕ фарст хаст ӕрцӕуа Ӕдасдзинады советы ӕмбырды боны фӕткмӕ. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, фарст у серьезон ӕмӕ гӕнӕн уӕвгӕйӕ хъӕуы ӕвӕстиатӕй аскъуыддзаг кӕнын, фыццаджыдӕр та не мбӕстӕгтӕ ӕмӕ паддзахады интерестӕ хъахъхъӕнгӕйӕ. Абон информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты хъуамӕ уагъд ӕрцыдаид дискуссион клуб республикӕйы закондӕттӕг ӕмӕ ӕххӕстгӕнӕг органты минӕвӕртты хайадистӕй. Дзырд хъуамӕ цыдаид дыууӕ къабазы куысты фӕдыл ӕмӕ сӕвзӕргӕ уавӕры сӕ дарддӕры ӕмархайды тыххӕй. Фӕлӕ дискуссион клубы рабадт ӕргъӕвд ӕрцыд цыппӕрӕммӕ, парламенты иуы фылдӕр депутаттӕ кӕмӕ ис, уыцы партийы минӕвӕрттӕ кӕй не рбацыдысты, уый аххосагӕн, кӕд сын развӕлгъау фехъусын кодтой, уӕддӕр. Уыимӕ имӕ ма ӕртӕ парламентон партиты лидертӕ бахатыдысты информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитетмӕ, цӕмӕй сын паддзахадон телеканал Иры лӕвӕрд ӕрцӕуа комкоммӕ эфиры рӕстӕг. Уымӕн ӕмӕ сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, алӕвӕрд парламентон фидиуӕгы ӕмбӕлон ӕгъдауӕй ӕвдыст нӕ цӕуы закъондӕттӕг органы цы куыст кӕнынц, уый. Алӕвӕрдӕн телеуынад цы рӕстӕг хицӕн кӕны, уымӕй пайда кӕны ӕрмӕстдӕр иу парти, парламенты иууыл фылдӕр депутаттӕ кӕмӕ ис, уыцы Иугонд Ирыстоны пиар кӕнынӕн. Мы, представители трех парламентских партий, я бы официально хотел с вашей помощью обратиться к Нелли Карфировне, чтобы наше заявление было принято, чтобы мы смогли парламентский час, так называемый, поделить пропорционально, как это должно быть, чтобы у нас четко свое время было обозначено. Чтобы мы каждый раз не звонили и не просили, чтобы его включили, мое комментарий какой-то получить. Я думаю, на самом деле это предмет обсуждения. Четко должно быть. У большинства вот такое-то количество времени, у нас вот такое-то. И мы уже между собой будем, как парламентское объединение, разбираться, кто, когда и что должен об этом сказать. Мах стам 4 парламентский партияты, партия Muxtar Efendi ارتع parti ما كش بايست بون efendi Muxtar خاوه نخی ساختا نخی минута نخاوه Толик ма башивист ма толик гafte категорически найдам. Ума авцахачы уше сессия, мадам уше сессия эзер канжинан инсахатна. ما فين كان كنت ما اسمح شاجوت نه فين كان كنت إيمنا سخي شفند ديس نه هبي مخصيصة اردك در من 56 минут. مخصيصة استمر استمر مسكسنا ما مكو خشن تولي كم تومز مكو خشن بين بادوج بات كان توز هاوش كارتمين كان Как будто мах сессия бадар сарай сон керем мафта. Сӕхи смонтаж кодтой, куыд сӕ фӕнды, афтӕ. Куыд хъуамӕ зӕгъа афтӕ адӕймаг, допустим, хицауад, нӕ, мӕнӕ хицауад представитель, сты, ӕз доймӕ сас тох кӕм уыдын, тох. Хел кӕм сима шӕмӕн районӕн исты фӕрӕзтӕ рахсӕн кӕм ис, ӕмӕ саразӕм фӕндӕгтӕ, дӕттӕ, рухстӕ, хидтӕ саразӕм, нӕ. Мӕнӕн хицауадӕттӕ уыцы фӕрӕзтӕ ссардтой, нӕ. Мӕ парламентмӕ сӕ рарвыстой. Парламент сӕ хъуамӕ сфидар кӕна, нӕ. Мӕ кӕсы парламент, кӕсы депутаттӕ. Адӕм сӕвзӕрстой, куы ссыдысты вибортӕн, депутатский вибортӕн, уӕд сын кодтой лӕгъстӕ адӕмӕн. Мӕнӕ мын схъӕлӕс кӕнут мах партийӕн, нӕ, то душе Толикы партийӕн. Мӕ мын скӕныстӕн фӕндӕгтӕ дӕр, дӕттӕ дӕр, хидтӕ дӕр, район дӕр ничи. Самый главный сын хӕвиу. Ма мын вдруг хсарат хицау, мӕ Толик йӕ депутаттимӕ нӕ уазы уыцы хсӕв. Уый та куыд уыдзӕн бар? Нӕ йӕ фӕнды, цӕмӕй реально абон. Значит, чтобы правительство. Не фӕнды абон реально, цӕмӕй районы исты арӕзт цӕуа адӕмӕн. Мӕ зынӕтӕ бон дӕтты тыххӕй загътам. Мах гостя 9 год, 90 годты фӕстӕмӕ шезенжетылыстӕм. Хӕд мах, мӕ бирӕ лӕппутӕ, сӕ удтӕ радтой, мӕ дӕттой сӕ удтӕ, цӕмӕй именно хӕусы зӕрӕдтӕн, мӕн абон уа фӕндӕгтӕ, дӕттӕ, рухс, хид. Мах ӕй тыххӕй тох кодтам. Цӕмӕй сын хорз уа. Ма бон вдруг адон ӕрбазысты, мӕ сӕ хъӕтӕм ис нӕ фӕнды. Уымӕн ӕз зӕгъӕд хъӕу сӕ нӕ фӕнды, район сӕ нӕ фӕнды, горӕт сӕ нӕ фӕнды. Арвитут мои старшие депутаты. Куыйты хӕсты цаутӕ фӕкъаддӕр кӕныны, стӕй адӕм ӕмӕ цӕрӕгойты ӕрранизӕй бахизыны тыххӕй бацӕттӕгонд ӕрцыд сӕрмагонд программӕ. Уый ӕххӕстгонд куыд цӕуы, уый фӕдыл у Оттоты Аленӕйы репортаж. Адӕмы ӕмӕ цӕрӕгойты ӕрранизӕй бахизыны нысанӕн реализацигонд цӕуы паддзахадон программӕ, кӕцы уагъд цӕудзӕн 3 азы дӕргъы. Программӕйы фӕлгӕтты Югосетпотребнадзор контролон цӕстдарӕн мадзӕлттӕ уадзы ацы программӕйы пункттӕм се ппӕтмӕ гӕсгӕ дӕр. Комитеты кусджытӕ информаци ӕмбырд кӕнынц, программӕ куыд ӕххӕст цӕуы, уый фӕдыл. Басгӕрсты ӕмӕ анализтӕ скӕныны фӕстиуӕгӕн хъусдард цӕуы горӕты дзӕгъӕл куыйты нымӕцмӕ. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ацы фӕдыздӕхӕны куыст фӕахадӕндӕр кӕнын. Хочу отметить, что работа как бы, ну, недостаточно идет. Хотелось бы, чтобы они усилили свою работу. Количество безнадзорных собак, которые укусили жителей, оно снизилось. Сейчас речь идет о первом полугодии 2016 года. И мы сравниваем с аналогичным периодом 2015 года. В то же время, то есть общее количество укусов не уменьшилось, но в то же время, если вот уже посмотреть структуру, характер укусов, то видно, что количество укусов от безнадзорных собак снизилось, а количество укусов от домашних собак увеличилось. Хицӕуттӕ кӕмӕн ис, ахӕм куыйтӕ кӕуыл фӕхӕцыдысты, уыдон нымӕц кӕй фӕфылдӕр, уый фӕдыл дзургӕ Коцты Маринӕ йӕ хъуыды аздӕхта, цӕрджытимӕ ӕмбӕлон куыстгонд кӕй нӕ цӕуы, уымӕ. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ куыйты хицӕуттӕ хӕсджын сты, цӕмӕй сӕ уынгты тезгъо кӕнын кӕной сӕрмагонд цъуттаты. Ӕнӕ уымӕй уынгмӕ рауадзӕн ис ӕрмӕстдӕр къаннӕг куыйты. При этом в населенных пунктах собаки должны содержаться на изолированной территории, хорошо огороженных дворах или участках, или на привязи. Мы все по вечерам гуляем по улицам, вот, особенно по улице Октябрьская, я сама не раз наблюдала, когда вот эти домашние собаки находятся около своих, скажем так, хозяев, около своих ворот, но они набрасываются на прохожих. И по большому счету человеку, который пострадал от укуса, все равно, какая собака его укусила, то ли безнадзорная, то ли домашняя. Поэтому я обращаюсь к населению нашего города. Коль скоро они заводят домашних животных, то они обязаны соблюдать вот эти правила. Уагӕвӕрдтӕ ӕххӕстгонд куы нӕ цӕуой, уӕд йӕ халджытӕ ӕфхӕрд цӕудзысты административон ӕгъдауӕй. Фӕлӕ сӕ чи не ххӕст кӕны, уыдон ныхмӕ нырма ницы мадзӕлттӕ ист ӕрцыд, уымӕн ӕмӕ комитетмӕ цӕрджытӕй ничима бахъаст кодта. Дзӕгъӕл куыйты нымӕц та 2015 азы кӕд 84% уыд, уӕд ацы аз сӕ нымӕц фӕкъаддӕр 61% онг. Фӕлӕ куыйтӕ кӕуыл фӕхӕцыдысты, уыдоны нымӕц уӕддӕр дзӕвгар у. Отаты Алена, Остаты Зауыр, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Ацы аз 80 азы цы хӕст уыдаид зынгӕ ирон поэт Икъаты Владимирыл. Йе мдзӕвгӕтыл фыст ӕрцыд бирӕ зарджытӕ, уый ӕмдзӕвгӕтӕ фыста сывӕллӕттӕн дӕр. Поэт ма кодта стыр ӕхсӕнадон куыст, йӕ хайбавӕрд бахаста республикӕйы фидӕнмӕ. Икъаты Владимиры тыххӕй у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Зындгонд афоризм поэтӕн ис, фӕндз поэтӕй райгуырынц, зӕгъӕн ис, ӕмӕ кӕй хауы зындгонд ирон поэт ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Икъаты Владимирмӕ. Поэтыл ацы аз сыххӕст уыдаид 80 азы. Уый бирӕ нӕ рацард, ӕрмӕстдӕр 54 азы. Фӕлӕ йын бантыст ирон литературӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сӕрибары тохы историйы йӕ ном ӕнустӕм ныффыссын. Сӕ къухы стыр ӕнтыстытӕ кӕмӕн бафты, уыдон иууылдӕр фӕцӕуынц, иу дзы иннӕйы никуы фӕфӕзмы, иу иннӕйы никуы фӕлхатт кӕны. Афтӕ куы зӕгъӕм, уыцы цӕстӕнгасӕй кӕсӕм Икъаты Валодяйы сфӕлдыстадмӕ, уӕд Валодя уыдис йӕхигъуызон лӕг, йӕхи характеримӕ, ӕнӕрцӕф лӕппу уыдис, ӕмӕ уый йе сфӕлдыстады дӕр ныууагъта фӕд кӕй хъӕуы. Ацы диссаджы гоймаджы цард ӕмӕ аивадыл бирӕ фыст не рцыд. Ирон фысджыты хсӕн зындгонд у куыд поэт-патриот, кӕцы бирӕ рӕнхъытӕ ныффыста йӕ райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй, бавзӕрста Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уазал ӕмӕ хормаг рӕстӕджытӕ, уӕззау цард. Фӕлӕ курдиатджын уӕвгӕйӕ, райста хорз ахуырад фыццаг Хуссар Ирыстоны педагогон институты, стӕй та Казахаг паддзахадон университеты. Ссис хорз журналист. Бирӕ азты ӕнтыстджынӕй фӕкуыста газет «Советон Ирыстон-ы». Йӕ журналистон архайды фӕрцы уӕды рӕстӕджыты раразмӕгонд ӕмӕ скъуыддзаггонд цыдысты бирӕ фарстатӕ, кӕцыты фӕдыл ӕндӕртӕ дзурын дӕр нӕ уӕндыдысты. Бирӕтӕ нӕдӕр зонынц, Владимир 15 азы бӕрц кӕй куыста Библи ӕмӕ Библийы дзырдуат ратӕлмац кӕныныл, кӕд ын тӕссаг уыд куыд партийы уӕнг, афтӕ уӕддӕр. Бирӕ ӕрмӕджытӕ ныффыста сывӕллӕттӕн, уыд се мгар дӕр ӕмӕ сӕ ахуыргӕнӕг дӕр. Сывӕллӕттӕн фыст уацмысты дӕр ирдӕй зыны йе гӕрон уарзондзинад райгуырӕн къуым ӕмӕ йӕ адӕммӕ. Ӕмдзӕвгӕты фембӕлӕн ис хистӕр кары адӕмӕн дӕр, цӕуыл ахуыр кӕной, ахӕм цӕвиттонтыл. Хистӕр фӕлтӕрӕн кӕй ныффыста, ӕмӕ мӕнӕ махӕн дӕр зӕгъӕм, уыцы ран ам кӕд афтӕ узӕлгӕ дзуры сабитыл, сывӕллӕттыл мӕ сын афтӕ амоны йӕ уарзондзинад Фыдыбӕстӕмӕ, нӕ мадӕлон ӕвзагмӕ, уӕдӕй хӕцы ӕмдзӕвгӕты та ирдӕй зӕгъы, тынг ирдӕй, ӕргомӕй. Хистӕртимӕ дзуры, хистӕр фӕлтӕримӕ дзуры, мӕ сын ӕргомӕй дзуры тынг Фыдыбӕстӕйӕн куыд хъӕуы код кӕнын, Фыдыбӕстӕйӕн куыд хъӕуы аргъ кӕнын ӕмӕ Фыдыбӕстӕ цӕмӕй уа, уый тыххӕй цы хъӕуы саразын. Цыфӕнды рӕстӕджы дӕр адӕмы хъуыдытӕ раразмӕ кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Фӕлӕ уӕззау дуджы алы хатт дӕр разыны ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕм разыны ӕхсар ӕмӕ тых сӕ сӕрыл сдзурыны тыххӕй. Уыдон нымӕцы уыд Икъаты Владимир дӕр. Поэты царды ахсджиаг этап уыд 80-ӕм азты кӕрон, 90-ӕм азты райдианы цауты хайад исын, кӕцытӕ баст уыдысты нӕ адӕмы политикон ӕмӕ националон бартӕ бахъахъхъӕныны хъуыддагимӕ. Ӕппӕт Хуссар Ирыстоны территорийыл адӕмон ныхас цы политикон мадзӕлттӕ организаци кодта, уыдоны хайад исгӕйӕ уый ӕмбарын кодта адӕмон змӕлды ахсджиаг нысан ӕмӕ хӕстӕ. Уый уыд йӕ сӕрмагонд хъӕбатырдзинад, куыд ӕмбӕстаг, афтӕ, кӕцыйы нымадта кадджындӕрыл цыфӕнды паддзахадон цинтӕ ӕмӕ къӕпхӕнтӕй дӕр. Ахӕмтӕ уыдысты Тыбылты Александр ӕмӕ Гаглойты Рутен, йӕ ахуыргӕнджытӕ, кӕцыты раз ныллӕг къул кодта йӕ сӕр, ӕмӕ уыдысты йӕ поэтикон диалогты персонажтӕ. Икъаты Владимир уыдис уӕдонг поэт, журналист, публицист, фӕлӕ куыддӕр Ирыстоны сӕр бахъуыди, лӕджы сӕр, ирон лӕджы сӕр, хъӕбулы сӕр, афтӕ йын ӕппӕт дӕр рахызтис уынгмӕ, ӕхсӕнадмӕ. Ӕмӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй йӕ царды сӕйраг тох уыдис, ирон адӕм кӕрӕдзимӕ куыд бангомдӕр, ирон адӕм сӕ хъысмӕтыл куыд зӕрдиагдӕрӕй ныхъхъуыды кӕной, уымӕ. Ӕмӕ ма йын цӕрын куы бантыстаид, уӕд мӕ фидарӕй уырны, мӕ абон кӕд Ирыстон истӕмӕй сӕрыстыр уе, уӕд уымӕй сӕрыстыр уай Икъаты Владимир дӕр. Ӕмӕ кӕд абон Ирыстон искӕмӕй ӕмӕ истӕмӕй бузныг уе, уӕд уыцы бузныджы ныхӕстӕй дзӕвгар хай Икъаты Владимирӕн йӕхимӕ. Ивгъуыд аз ноябры мӕйы ирон литературӕйы антологийы фӕлгӕтты Икъаты Владимирӕн мыхуыры рацыд ӕртыккаг чиныг. Уырдӕм хаст ӕрцыдысты йӕ уацмыстӕн сӕ фылдӕр. Чиныгӕн иллюстрацитӕ сарӕзта ӕвзонг курдиатджын нывгӕнӕг дзӕнӕттаг Джусойты Инал. Уыцы аз ма мыхуыры рацыд поэты уацмыстӕ ӕмбырдгонд. Уырыссаг ӕвзагмӕ сӕ ратӕлмац кодта журналист Турманты Фатимӕ. Поэты чызг Икъаты Мадинӕйы аивадон архайды фӕрцы йе мдзӕвгӕтӕй бирӕтыл фыст ӕрцыд зарджытӕ. Куыд ӕндӕр стыр поэттӕн, афтӕ Икъаты Владимирӕн дӕр нӕ бантыст бирӕ азты амондджынӕй фӕцӕрын, фӕлӕ йын бантыст бирӕ саразын, йӕ адӕмӕн та ныууагъта аив уацмыстӕ ӕмӕ хорз ном. Тыбылты Эльвира Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.